ndabona uburundi busayangana, ninaona Burundi, ndabona ivuga butumwa ryaguka, ndabona abahungu n'abakobwa bahagurukanye ishaka ridasanzwe, abadayimoni bomoka in the name of Jesus. ndabona rero abiwanyu, ninaona wakwenu bavuze ko watakaye, wanasema walisema kama ulipotea, bakurondera mu ijoro, wanakutafuta usiku, bavuga ngo dusengere, wanasema tuombe. Fisumana wanje umukobwa nga, niko na binti wangu hapa, papa baramubwira ngo, baba yake akamwambia, wakijujwe, wewe kirofa, waratakaye, ulipotea, wakurikiye ibintazi, ulifuata venya vijulikani, yari anakuriye muri Pentecost, alikuwa amekomalia mu papa warashavuzwa nuko yaje gusengera nga, baba yake akasirikishwa na gisi alikuja kuomba. Ukwezi kwa mbere, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ubu muri liste y'abantu asengera, katika orodha ya watu ambao anaombea, bamwandikira imitwaro yo mu rugo, surtout alikuwa anaandikia, abamwandikira imitwaro yo mu rugo, wanaomwandikia hitaji za ndoa ni papa we na mama huyo, ni baba yake na mama yake. iyo ubushobozi bubonetse, nyakati uwezo unaonekana, abahora bapinga baremera, wenye walikuwa napinga, Imana yarambwiye mu gikorane cha Dunamis, Mungu alinambia katika mkutano wa Dunamis, ikintu kigaragaza presence yanje ni Dunamis, kitu ambacho kinaonekanisha uwepo wangu ni Dunamis. Unyemerere mvuge atabwoba, nikubalieni niseme bila uoga, hatari ubushobozi na amani iriyo, kwenye hakuna uwezo hakuna Mungu. nabatsitaje abanyedini, ninakuazisha watu wa madini, ariko reka mvuge ukuri, lakini acha niseme kweli, genda usengera ishengero rya Kristo kugira ngo ubushobozi buboneke mu ishengero ryose. Tuombe kanisa la Kristo ili uwezo uonekane. Mu izina rya Yesu abagwayi barapfa Kwa barakira, jina la Yesu wagonjwa wanakufa wanapona. mu izina rya Yesu abademoni baragenda barinjira, Kwa jina la Yesu mapepo yanaenda yanaingia. shiriki kiganza cyawe hejuru, tia mkono wako vuga ngo juu, bicike ukuri, sema iwe kweli aho mperereye, kwenye nipo, iki izina rya Yesu rishoboye, chenye jina la Yesu inaweza gishoboke, iwezekane. amen, Amen.